Halo guys, kami akan membuat slime. Tutorial cara membuat slime. Hanya 2 bahan loh. Bahan yang ke-1 yaitu adalah 1 piring, 2 sendok, Iya. diaduk-aduk. Padahal nggak ada isi guys, isinya nggak ada isi guys. Kita aduk-aduk, diaduk-aduk. Udah ada slime-nya guys, saya sulap guys, saya paling tapi suka bohong guys. Tapi bohong. guys. Jangan lupa di komen, Like, komen dan share. cek. Subscribe. Tapi ini bohongnya ya guys ya. Guys, saya sepupu Naisha guys. Saya sepupu Naisha guys. Saya sepupu Pate dan Aisyah guys. Siapa Nasia? Naisha, Siapa? paling cantik tuh. Siapa Nasia? Nah, udah Berli cewek dia. Guys, nama saya Putri. Besti Putri.